ក្រុមហ៊ុនសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជនគរបាលជាទីសក្ការៈសូមគោរពសម្ដេចឯកឧត្តមមួយចំទាវលោកលោកស្រីទស្សនិកជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីអំណានប្រវត្តិសាស្ត្រនៅសប្ដាហ៍នេះយើងនឹងលើកយកនៅប្រធានបទមួយមកពិភាក្សានោះគឺនយោបាយអំពីការវិវត្តទម្រង់សិល្បៈនិងស្ថាបត្យកម្មផ្នែកសាសនាតាំងពីសម័យមុនអង្គររហូតមកដល់ពេលបច្ចុប្បន្ន ប្រធានបទរបស់យើងថ្ងៃនេះគឺមានការចូលរួមជាវាគ្មិនកិត្តិយសគឺលោកម៉ៅសុកចម្រើនលោកគឺជាស្ថាបត្យករនិងជានគររមណីយករឆ្លើយតបទៅនឹងប្រធានបទដ៏មានសារៈសំខាន់នេះសូមជើញបាទសូមគោរពដល់លោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាទាំងអស់ហើយសូមគោរពជម្រាបសួរបងថ្ងៃនេះខ្ញុំមានកិត្តិយសបានចូលខ្លួនមកធ្វើបទបង្ហាញស្ដីអំពីការវិវត្តទម្រង់សំណង់ស្ថាបត្យកម្មរបស់យើងតាំងពីសម័យ មុនអង្គររហូតដល់បច្ចុប្បន្នភាពហើយនៅក្នុងការធ្វើបទបង្ហាញរបស់ខ្ញុំនៅថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានចំនួន5ចំណុចដែលសំខាន់ហើយវាតកលាគ្នាទៅវិញទៅមកដែលក្នុងនោះខ្ញុំចង់ពំនាំនៅបញ្យលនៅអ្វីដែលជាប្រព័ន្ធជំនឿនៅក្នុងស្រុកខ្មែរហើយសម័យកាលបុរេប្រវត្តិយើងក៏កើតរបៀបម៉េចសម័យកាបុរាណរបស់យើងមានទស្សនភាពរបៀបម៉េចនិងសម័យក្រោយ អង្គរដែលគេហៅថាសម័យកថានឹងយើងវិវត្តមករបៀបថ្មីបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងឱកាសពេលនេះខ្ញុំក៏ចង់បញ្យលអំពីអត្ថន័យនៃការងារបេតិកភណ្ឌមួយចំនួនផងដែរបាទបាទការងារបេតិកភណ្ឌរបស់យើងដូចម្ដេចការងារបេតិកភណ្ឌរបស់យើងនឹងគឺយើងចែកជាពីរសណ្ឋានទី1គឺយើងផ្ដោតទៅលើបេតិកភណ្ឌបែបធម្មជាតិ ទី2គឺយើងផ្ដោតទៅលើបេតិកភណ្ឌបែបវប្បធម៌ហើយបេតិកភណ្ឌបែបធម្មជាតិទៀតសោតហ្នឹងយើងមានដូចជាអីមានដូចជាប្រៃភ្នំដងទន្លេសត្វជាដើមឲ្យតែជាទិដ្ឋភាពធម្មជាតិតាំងពីបុរាណមកគឺគេហៅថាបេតិកភណ្ឌធម្មជាតិវាសម្បូរបែបខ្លាំងណាស់បាទហើយរីឯបេតិកភណ្ឌបែបវប្បធម៌របស់យើងហ្នឹងអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវគាត់ចាប់ជាពីរថ្នាក់ធំធំ ទី1ហ្នឹងគឺបេតិកភណ្ឌរូបិយនិងទី2បេតិកភណ្ឌអរូបិយរូបិយមានន័យថាយើងមើលឃើញអរូបិយមើលឃើញបាទរូបិយហ្នឹងចែកជាពីរទៀតបងបាទរូបិយហ្នឹងគឺបេតិកភណ្ឌបែបចល័តហើយមួយទៀតអចល័តបាទបាទហើយមានឆ្ងល់ទេថាចល័តហើយអចល័តមិនចល័តហ្នឹងមានន័យថាជាបេតិកភណ្ឌមួយដែលអាចផ្លាស់ប្ដូរទីតាំងបានបាទដូចជាអ្វីដូចជា បដិមាកដែលមានរូបចម្លាក់មានអីគ្រឿងប្រដាប់ប្រដាប្រើប្រាស់របស់យើងហ្នឹងណាហើយមានសិភៅមានស្អីស្អីគ្របបែបយ៉ាងដែលអាចរើពីទីតាំងមួយដាក់ទីតាំងមួយគេហៅថាបេតិកភណ្ឌបែបចល័តបាទដល់ពេលបេតិកភណ្ឌយើងមានបដិមាឬអ្នកខ្លះហៅថាបដិមាអញ្ចឹងណាបាទហើយទី2ហ្នឹងគឺជាបេតិកភណ្ឌអចល័តបាទបេតិកភណ្ឌអចល័តហ្នឹងយើងមានច្រើន វាមានដូចជាសំណង់ស្ពានសំណង់ខ្នល់ហើយជាពិសេសហ្នឹងគឺប្រាសាទតែម្ដងបាទគឺរឿងអត់បានទេគឺនៅមកកន្លែងស្ដោកតែម្ដងបាទបាទហើយយើងមានស្រះបុរាណយើងមានអគារតូចធំអីដែលវាជាការសេសសល់របស់ដូនតារបស់យើងមកហ្នឹងបន្សល់ទុកឲ្យយើងបាទបាទហើយចំណាប់ថ្នាក់ទី2ហ្នឹងគឺបេតិកភណ្ឌអរូបីបេតិកភណ្ឌអរូបីហ្នឹងយើងសិក្សាស្វែងយល់អំពី របាំទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីអសរសាស្ត្រនិងមរតកដូនតាដែលជាការចេះជាការចំណាំរបស់ដូនតាយើងតាំងពីដើមបន្សល់ទុកឲ្យយើងសពថ្ងៃហ្នឹងបាទបាទអញ្ចឹងងារងាកមកប្រធានបទរបស់យើងវិញទៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងគឺយើងមានជំនឿនិងការគោរព ប៉ុន្តែសម្បើបងចោតគឺការគោរពការស្រឡាញ់ហ្នឹងគឺទៅតាមស្មារតីដែលយើងរៀនខ្លួនហើយនៅក្នុងប្រព័ន្ធជំនឿរបស់យើងហ្នឹងគឺយើងមានប្រព័ន្ធជំនឿ3ធំធំទី1ជំនឿទៅលើជីវចលទី2ជំនឿទៅលើសាសនាហើយសាសនាហ្នឹងបែកចេញជា2ធំធំទៀតគឺព្រហ្មញ្ញសាសនានិងពុទ្ធសាសនា បាទបាទហើយខ្ញុំសូមពោរពេញនាំបញ្យលខ្លីៗងាយៗដើម្បីជាអង្គហេតុឈានទៅរកស្ថាបត្យកម្មជំនឿបែបដើមរបស់យើងហ្នឹងគឺជំនឿជីវចលអញ្ចឹងមុនពេលកកើតនៅមានសាសនាសំខាន់ៗនៅក្នុងបរិជិត្រចក្រកម្មជាងក្តីនៅក្នុងតំបន់អាស៊ីក្តីគឺមនុស្ស
ca pi bồ ra nực cá cứ quạt miên chủng lừa mua dạng chọc xuống cứ chủng lừa chi bị tròn giống như đây tha không ai giống cứ miên chủng lừa mua để dùng ao chúng ta chi chủng lừa bạc chi bị tròn môn môn sasana ba trồ mà đòn á giống miên bao dương môn ba lấy nắng đấy ba chưa chưa có thiệt bạn hay chủng lừa chi bị tròn nó cứ crom mà nữ cạo lang bị crom mà nữ môi nó chưa từ lừa thò mà chìa ba chưa từ lừa pin hả chưa từ lừa phụ hai tầng lại đại nhang ở phụ quan nó mới làm môi sơn ba cơ rụp bận bận ở tia họ thế ngày nâng khát đai sau hết sau mà miền tập chuyện chôm tịch mà mấy cái đai á sau buông xuông đó tiệp đam chặt tập chặt đầy play được sai chân tay ba anh đang chầm lừa đọc pi tí pi chầm lừa chỉ một trò đấy một cái cơ rụp tới tám bậc cô cũng khăn khăn bay bay mà chầm lừa ba nhẹ đam miền sơn đai pi bồ ron ca bao nhiêu nè chẳng vì được nông nên nhầm chập chỉ chậm nạp nạp miền nè tam chặt sọc nè tam nông nè tam prey nè tam tật nè tam tam tư đồng bọn để môi đồng môi hay tê bọn ta ba đồng mấy đồng ăn nắng cứ quạt miền tuần ti thần nạp đôi khi ấy còn tháng phụ quạt công nơi tam đồng bọn xem gì hiện luôn hay hay để chẳng vậy tha bà sân chìm miên bậc cô na môi đại quan miên côn một nai thôm nhẹ đại thọp để hai tha nhẹ đại thọp ruộng nơi tì nâng thai ở xa tì nâng hai bàn sập cái đấy kỳ son nằm mặt tha nhẹ núng cư chiên nhẹ đại bậc cô tầm khăn hơi kỳ vô tha quạt nâng sập đã đủ cái bàn tay chất cũng đất và lăng bậc quạt nơi tam thai ở xa nhẹ đâm bon phun sập nâng chừng đấy ba hay không ai dưng cột mềm chụp người đôi chiều cho bàn tay được bong bàn khơi sẹp ấy cọt ấp thưa cháo ấy cọt thưa côn sầm nặng đập túi mũi đầm bay cột bộ chia chật cả đầm côn để cái hai sắp ngay cái hai đặt tôm nẹt ta tôm bong bọt ấy dưng bà ấy đặt cọt miền thôn thiên tới cọt thưa túi là mòn bọt sang xây được cọt bọt bay về chân tới hay đặt cọt chưa khang cọt miền đặt phía tới cọt chun liền bầm non thôm mà vẫn thấy thớt mò bọ cái bương bọ ấy hay chấm nữa đồn tam mùi nước tiết sốt ấp ấp bả vô cứ có âm nên thớt thơ ấy nhỉ nhỉ bà chưa lấy thơm chết quạt buồn chia tập bầu mùi tập bay cờ bầu chia rồi cờ quạt vô thôm mò của vị đám đây dương khơi ngọn ngày đứng phía chốn kẻ hàng các bạn đã ta bởi vì chỉ cô rồi mà đây rồi cờ chỉ thôm mò mà đông đã quạt vô ta miền ba năm mấy xã sơn cứ quạt vô mà có được bộ chia bà hay mùi tiết được nhầm chầm điệp chun bon chấm ta chầm nửa là bậc cô chấm quạt sôn ruột chia bậc cô năng nước đồng nàng bậc kịch tầng đòn vây vây cứ quạt chỉ cao bậc kịch ở đất than này vua chầm nửa đằng on nắng bia chia cầm lang chất nhóm mặt đăng tha ban pho này mình té nơi bên đại dương bon sơn buông xuống tới bia chia có tham một bữa nương chia cầm lang chất đại dương này ca khát khao và to tới một tiền bà chẳng ngờ chết nơi bên đất dân châu bộ quan chùm đưa thông mùi môn miền ca hô châu nơi chùm đưa thông nắng cứ dân đang ấy bọn bị đớm không ai dưỡng thật để vô từng ốc nít ha mình miền ai kể đẹp hiệp và thọ thì cứ tập tùa ở đây thóa phí bộ đất tế hay chị sẽ đánh thiệt sau nữa sống khăn nữa cứ ở đây thôn thì đây non bầu châu tam đại diện mấy chục cam ca tầm nẹt đón ca tụ miền miền này hay nơi không có con chấm đưa ở đây thôn đang nhiều bài nữa việc dưỡng ban khơi sát na pì chấm đưa là sát na thôn pì cứ miền bột là sát na hay nắng bồ mạnh là sát na đại ca sầm mày nắng cứ hầu ma thằng pì hay không ai dưỡng cột thằng pì cột thằng pì còn tha môi hiện tăng đa khu chiến tới cột pì hiện khang chiến tới nẹt đi tới tam là tập hiệp chẳng tàng hay sát na sầm nhẹ priem nưng dưng khơi nhảy tăng pì sầm mày vì hai ta phun non chẳng nè bông hồi đó sầm mày khỏi mắng kinh ca cột khang từ lừa bạch chia chốn cột đôi chia đem hạt sắp của khơi mình cột trở đại và hồi đó ca tới chia sầm non sạc ca đã sầm nhẹ atite thằng on nưng và hay chấm đưa atipo thằng on nưng cứ chia sẻ khai phép để thưa ở dân viên
và bắt thua ở đây thua đồng niềm đọc quay ní nâng bọt bọt nhiều bái là hồi đó sắp ngày đã phong đài và hay tam ca sạc xa sạc đòi chiêu nâng ca an bọt nhóm nâng khơi kịp bay chùm nạp thân nặng bộ mạng sạc xa nâng chỉ trả ơn miên tiếp trả ơn miên tăng bị bạc bụng bạc nổ riêng bạc sâu bạc chăn bạc tất vì hai tiếp tăng bổng bốn cử nâng bổng bốn tự nâng hay là hốt miên đã đo bạc cam bạc kín nè tế bạc đa chỉ trở ơn tiên là hốt miên vào bước nụ ca hay vào bước nụ ca tiết sau nâng cứ chỉ tiếp lấy thập dạng cam nâng ai bà bạc trả ơn vẫn tới bỏ được bọt nên dùm máy nâng quân để dùng cổ rụp tập bầy dòng khăn hãy chấp tục tha chụp áp đi tiếp được thông bởi miền bầy miền bầy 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 nổ rưỡi nâng bầy sồn chẳng bầy bầy cứ chỉ áp đi tiếp mùi trong bóng hay dòng khăn chẳng kết được nông trong nứa bầy nổ sạch nạ hay bầy sồn nâng bầy nổ rưỡi dùng khuyên trả ơn nơi tam rụp bạc đầy mà có tam ca dập kết khuyên được nông rụp bạc đầy mà có của đôi chìa tì bà sạc nền nề để bèm hạc sát của đôi chìa bà chìa chôn dùm mái nước trung của đôi chìa lô co sang tầm bầy ổn tư thoài hay nếu cứ chìa sạc hay phiếp tập tàng đập bèm hạc sâu dù mình tầm rộng mốc bọc hẹ buồn đập bèm nổ riêng rưu gặp bèm nổ lô miên tầm rộng bọc hẹ là bèm nề hay đại khơi nâng miên con bị khói, cái chỗ xe bị khói nó cứ mình nơi tha chỉ tất tang mỗi là chia lại cái nạn sạt lập bị đau máu của tam đại nhóm dối của bị đau máu không ai toàn chạy đo đầm đầm ruột để cho nên thấy dương thưa anh em phía đầm đầm ruột đặc biệt toàn máu cứ bể sâu hay năng miền bể và châu kia đầu biên bể nửa đĩa hay năng bể sâu đại kỳ hà đề hà ra vụi hai dân chiến châu mặc nông ở chùm đứa là lưu bậc Phật Sá-na chùm đứa bậc Phật Sá-na bao nhiêu nâng hồ châu mau nơi nông đầm ná ức nha chùm môi nâng Phật Mạnh Sá-na phong đài hay chùm đứa nơi nông bậc Phật Sá-na nâng cư dân chạy trên dịp bi bậc hệ tiên cư tìm mối Phật Sá-na mà hà diễn tìm bí Phật Sá-na thệt vạt bà hay mình men tha dương tâm cổ rụp cao dùm máy cơ thế bỏ dương cổ rụp nâng tăng pi đồng nào khi này ca hô châu bọc ở đây thoa bọc thoa bị bỏ tên mà hay bùa dương mình tật tăng mình rụp đại dương rô khơi nâng cơ bà đấy đưa có ô cao chạy đá ấm bỏ chẳng bà dương tà lọc máu vinh nhầm xong ở ca ní bộ tà lọc ông pi ca co ca phát đây đưa đồng bọn là gì ở khi này vinh chẳng bà dương vậy tha vì phục lộ bà dương chụp xét tầm bọn gì bọc ngưỡng đến tầm bọn Campuchia bà dương nó ca bì pram rồi liên chân nam môn nó vì nơi chìa dầm một lào vậy nè đủ mọt đó học sập hẻm liên chân nam khỏi màu nó có tầm bọn có tầm bọn được nơi cái hai là tầm bọn Campuchia chẳng tức của cả nó có áp biệt mua không ai Campuchia ấy đại bọn cái này hai tầm bọn là gì chẳng tức tạm nhầm nhớ đó bọn bà chúng chấp đam sợ tật miền đông khla cu đông khla nơi chỉ tật sầm một lào ấy giống na hay tật ót nó ấy chỉ sợ khay phep đài nom aoi ca miền ca bồng rai bồng rùa nơi bãi giặc ca phan đây tật mu hay bên nó hay bờ tây bò dứa nó bãi khla chỉ cu miền bảy miền nông miền đông âu hay miền lục chiết đam là tẹt tiền ở miền crom sắt miền crom mà được châu mà ruộng này hay ca sầm mai nón kiêng bài chạy สมัยกาเซ็งๆแต่ก็หาทางมียุกยุกทมอบมไปยุกทมอบมลิงยุกสมรสนังยุกโลหะให้เยอะไม่อะไรทอดจ้าบ่ได้เนี่ยศึกษาโบราณวิชีเนี่ยกำไรนั่งกอดยมอ่านตามสัพพะได้ได้ยมให้ยมเรียนไปกอดตื้อยังมีอะไรทอดเราแต่ยุกทมอบมไปให้มีกรมเหมือนเดิมเมาหนึ่งตั้งปีมาเรียนชนะมวลเมาบ่าhay tầng ở nắng cứ chia cầm nai bồ đà mới chia đại bộ quạt bàn đồ khơi hay nhầm đọt sòng bò đầm biển nắng tranh pi sập phở kha tranh pi lục kru nắng kru kha mà đầm bay và hai bom ổn mới hay
nhi hay phò tang thôm phò nưng đà tha mnư samai bô rê vọt samai đà jeung vi vọt pi sắt swa nưng nhi mọt chăm chmu hay bần tae vi aich lba puok kwot mien sma đai mien panha kpong khu hay kwot mọt tang hay mnư bô rê vọt nưng tiet sot kư kwot chi mnư pinich cho chi mnư pinich cho mien nay tha kwot chết đà đà sat trat giúp ná đê nưng khlien ná hôm nưng hay hay quật phở đom thmo nưng ạ đâm bay bẩm bẹt vô mà cục sắt cục ấy đâm bay thưa chi chm nay à hay quật chết ta vi vọt khluôn rohot đó thì khlas quật ạch đê đê khnu rup rup chưng quật ạch mau chết vô rum khnum thưa chi tiêm nư ba ấy chưng tới hay hay quật miên sơlpạ bọ quật nưng ạ miên sơlpạ quật chết cu vân nư bô rê bọ quật hay ni hay đã chi tập tang stap yak cam chẳng có ọt toàn sạp cam bố cứ đúng nôm nâng này bà về tiết đầu bắt nó khi cam vị trí em bé bỏ dưỡng nó vừa ẩm nạp bọt sạp bỏ dưỡng vừa dưỡng cho bạn vừa cái chuyện pizza lo mọt hai đời miền ca chú rung bì lục nịch thế sự phá đi đại hội bạch bán lục cứ chi sự có vị trí tự ca này sự có vị trí là của mình cho sự lập bạc bản thân tự khánh mục tiết dưỡng nâng hư lùm ất ẩm bì rương nâng to tiết bà ní nhóm nhóm chạy bì lục cru khlạc khlạc tê hay nhóm ảnh ấy đợt ra đại dương dạy bì sạp dập cám như thế mình nữ sự mai bồ đán còn mình nữ cật cật tập cầm được bốn cứ luôn nô mày cật chặt cô với thèm thì từ đó vì thấy đó dục mùi dục cho dục sầm rất dục đại nhất mình nữ che tập cao lên tới còn miền bắc miền trung miền phụ thầm thấy cật che bằng cao giả hạ cung quát ở từ chụp hôm mùi giả hạ cung mùi cật che song tia song ấy dân tới bằng bà hay dân miền tập tang trần bà xin chân chân tỏ thì bà chẳng ở sự máy bồ đề bồ bát mới dân châu đó sự máy bồ đàn bà sự máy bồ đàn nắng mai cầu bị ban đặt tu ở đây giật thua biển địa mai chế phật đàm cạch một cạch riêng form tập tam với đại chia ca cầu bọc luôn ai ca châu chân dùng bọc luôn này hay bên núng miên chủng nữ sát nào nắng hay mai vô tha chập đàm co sang tiệm là chun thoại ở tiệm tiệm chẳng biết nói mai chập đàm sang nơi bảo sát chỉ tra ơn đại tua giáng dân khơi nhờ bảo sát đại chặt chiên kế tam sơn la chặt đập nâng cư ở sầm hà xây chẳng mai cứ chập đàm co ca thưa bảo sát ca thưa ti sầm nặng bảo ở tiệm nâng chập về nâng tờ hay sao việc cam bảo sát nâng mạn thưa bảo sát sốt bề bốn ấy bằng bề khác cứ quạt phơi ở muối chỉ thô dân tới quạt miên ở cường sạp cái cám bài chờ được dương mưa được nồng độ nắng đại miên run miên ấy nắng cứ chỉ tận nạp bỏ chờ và anh ấy dương sáng khi giật phơi mà đã bằng hay được nồng bỏ bọt này bả sát bỏ bọt này bả sát cứ dương miên chạy nơi trung mùa nơi vậy đại chỉ một ngày tuần tì bỏ ở bà xa dương miên mai chắc chắp chai anh riệp cho mùi miên sắp khoan hiệp làng vinh chẳng bằng bà hay tam ca điên tam ca vô khơi bị đào mó kê chắp trong nạp thân ạ sầm mái ca của đôi chia ra chân nạp bọt nắng là hô tự đo đập bầy bầy buôn phèm bầy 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 bà đại anh ấy dùng nhâm an được nông sập hơi muối để qua tờ xe nắng hay đại ra chân nạp bọt tầm bồn nắng cứ chỉ ra chân nạp bọt phun đà bà hay bọt toàn máu dương châu tại đó ra chân nạp bọt sầm bồ bảy cốt ra chân nạp bọt bảy khmer ra chân nạp bọt cực cùng bia ra chân nạp bọt cù lén về nắng chập đầu mịch thập dục cam mà ập chụp loạt nông ca bay chạy vận tải miền nào đây thoa chung đọc mồi hay chấm chào bạn thì nếu bây giờ ôn mà lực làm đẹp con tận năng rừng nhôm trong phần đầu từ lưu sắp đặt cảm tính nhé vì bất tài những chấm lưu rừng sông là bãi vì đẹp con này tận đấy khơi rụp ôn mà lực là hàng đám nước miền rụp tô này ta ấy cõi máu dương miền sầm non và xa đấy chẳng anh nó biến ca đẹp con khi nhà mất mà biến ca bị vót khi nhà mất bây giờ có sống có tham vị trí sắp đặt cảm mồi